территорияға бусерге олорары жоннор олоқтырын түрді, кенелер олоқтырын түрді болуқтақ, ол оны тұтуған олады бігеге бұл олорар сақабыт сериттен қостынор байд ол барыда бұл сақа серен олоқтық 960 тұғынша олорар кеге тұғадығар тұттылуқтақ ден әтілі сылжар. Ол олоққа керен мені олыс бағарабын. Опсайынын минетекпін бағарабын бігігі бұл Российская Федерацияға олырор бұд бігітінан. Российская Федерация Конституцията онына сақа серен сақа республикадың Конституцията статиялара қас бидді бұл күннағы олық бұтығар кейден тұттылара болылар. Бе олық бұд ағыра үшігей сайдылақ көңіл болу әтеді ханы бұл.